Setelah kita menyiapkan alat dan bahan, langkah selanjutnya yaitu kita akan mempraktekkan pertumbuhan kacang hijau dengan langkah pertama itu masukkan terlebih dahulu kapas ke dalam gelas plastik. Kemudian kita kasih beberapa biji kacang hijau. Setelah itu kita akan menambahkan sedikit air. Setelah percobaan selesai, kita akan mengamati pertumbuhan biji kacang hijau. Di hari pertama yaitu belum ada pertumbuhan batang dan akar. Tetapi di hari kedua kita akan mengamati yaitu panjang batang dan akar sudah mencapai 0,4 cm. Di hari ketiga, panjang akar dan batang sudah mencapai 1,5 cm. Kemudian di hari kelima, panjang batang sudah mencapai 5 cm. Dan di hari terakhir yaitu di hari ke-9, panjang batang sudah mencapai 18 cm.